Buen día para todos, mba'épa pende ko'ẽ ñamoñepyrũta la ñande rembiapo ko este día araguáva. Hína ha'e la ñande sesión dos he'íva chupe. Kuehe ñamoñepyrũkuri. Kuehe ñamba'apókuri de la jaikuaa de que ñande jagueroguatátaha hína las cuatro reglas. Las cuatro reglas jaguerekóva hína. Pyhare jahechákuri la regla del achegety. La achegety. Ñande ja pyhare jahecha la jarekoha 33 tai jaguerekoha. Ha upéva pa'ũme jaguereko la este pu'aekuéra, jareko avei la pundiekõi ha oĩ avei la puso. Ha upéva pa'ũme ojedividipa jey avei hína la este pu'aekuéra puso, puso ha'eñónte. Ha la pundiekuéra oĩ la pundie juruguáva ha oĩ pundie tĩguáva avei. Ha entonces umía ñande ikatu ojeikuaa porãrã. Ñande hína la hi'ãva jaikuaa porã mba'éichapa oje'e la acento guaraníme, mba'éichapa oje'e la letra guaraníme, mba'éichapa oje'e la consonante guaraníme, mba'éichapa oje'e la consonante nasal ha consonante oral guaraníme, porque umía hína oikéta hína ñane rembiapo pa'ũme upe rire hína tenondeve hína jaguerekóta hína umía ñande ñamoñe'ẽkuaarã ha jaikuaarã mba'éichapa oje'e hína la guaranietépe. Ha upéi este ndaperekóipa alguna duda ipyhareguare che la arrecalca jeýta peteĩ mba'e. Pyhare okuri opyta peteĩ tembiapo peẽ pejapóta he'iháicha ñande alumnoháicha ñane consciente va'erã ha upéva jajapova'erã porque ese es un ejercitario más o menos similar de lo que va a aparecer en la prueba parcial y en la prueba final. Upévare hína la arrepeti jey peẽme, pejapóke upéva. Upéva inclusive la oguerekóva computadora ikatu omboguejy ha oeditánte voi porque ese es un es, está en una hoja de Word. Ha upéva entonces nde ikatu remboguejy ha eedita ha ecompleta eho hína entonces neborroneái mba'eve. Pero la emboguejýrõ ndaha'éi oĩ problema upéva. Ndaipóri ni peteĩ pregunta entonces jaháma hag̃ua la ñande sesión 2 kostedia okorresponde hína. Upépe jareko peteĩ este peteĩ foro jareko jeýma pe momento de inicio pe he'i ñande jajokuaa hag̃ua he'i. Entonces mba'e la pejapóta upéva upe foro-pe. Ápe jahai rehaíta nde réra ha opa mba'e remoĩkuaa la ndehegui guigua o emombe'uséva ndépa mba'éva mba'éichapa nde réra, mba'épa ejapo, moõpa eiko, umía remoĩta upéva pe foro-pe ikatu hag̃uáicha jajokuaa hag̃ua. Che aikuaa hag̃ua peẽpa mba'éicha pende réra, moõpa peiko, mba'épepa pemba'apo, umiakuéra hína. Ha upéva pe foro-pe pekompletáta upéva ha upéva oguereko avei peteĩ puntaje. Upéva upe foro hína oreko hína upéva che aipota la gente oike la foro-pe ha oikuaa hag̃uáicha la tiempo, tiempo límite oguerekóva hína upéva ohai hag̃ua upépe la mba'e oporandúva hína la jajokuaa hag̃ua. Upéva hína entonces upépe ñande ñamombe'úta la mávapa ñande, mba'épa jajapo, moõpa jaiko, remendáva, neremendáiva, nde rajýpa, ne membýpa, umíva ñamombe'úta upépe hína la ikatumiháicha. Natekotevẽi ipukueterei. Mbykymi upéva ñamombe'u hag̃ua ojohegui mba'éicha mávapa ñande. ¿Hay alguna pregunta con relación a eso? Nahániri mbo'ehára. Néi. Che guarã hesakã porãiterei. Ha'etéma ha upépe ja jaaplikámarã jahávo la jahecha la pyhareguarépe hína la regla de la monofonía y la monografía he'íva hína upéva jaaplikáma hína maymáva oimérõ oikuaa voi ha la oñepyrũva péva péva hína este toñeha'ã toaplika la pyhare ñañemongetáva. Jarrecurrínte arã las reglas-pe ikatu hag̃uáicha este ndajaguerekói error porque pyhare ja'e haguéicha kuri peteĩ acento ñamoĩ vaíva este peteĩ acento ñamoĩ vaíva cambia totalmente el significado de las palabras. Upéva hína pyhare jahecha oĩkuri umi techapyrã jaguerekóvape. Néi, upéva opyta entonces pende cargo-pe peẽ pejapo hag̃ua. Ha upépe he'i momento de desarrollo sesión 2 he'i, ha abrita ñandéve peteĩ, upéva peteĩ tembiaporã peẽ peguerekóta upépe abrita pehecha hag̃ua. Peteĩ tembiaporã. Oĩva hína ahí peteĩ este documento Word-pe oĩ ahí upéva ha upéva peẽ pemba'apóta hína. Pe pyhare guare tembiapo este ñambokakuaavéta ha ñambotuichavéta ko'ág̃a. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve pe iñakã? Tembiaporã he'i upépe. Ñañembokatupyryve hag̃ua he'i, ñandevalemie hag̃ua para saber más. He'i ñande upépe aheka ñe'ẽ oguerekóva, oguerekóva tai G, Y, K, V, C, G, T. Más o menos, por ejemplo, este, peteĩ tai orekóva G-pa mba'e ikatu. Hova. Ha'e hova, ha'e. Hova ha je orekóva. Jagua. Jagua ha'éma hína. Jagua. Ha upéicha jahaíta aunque sea peteĩ mbohapy o mokõi o mbohapy, ikatu o irundy ikatu jahai upépe hína la ikatu hag̃uáicha jajeejercita. Hovápa ko ere ra'e? Hova. Péicha más o menos pejapóta, hova. Pépe oĩma peteĩ ha ja. Ha upe rire lo otro pemba'apóta upéicha ipeho hína. Peteĩ ejemplo-nte ame'ẽ peẽme. Upéva ha'e la pemba'apóta hese. Upéva hína pereko'arã en cuenta. Pehaíta ñe'ẽnguéra orekóva, orekóva G, Y, K, V, C, G ha T. Umíva ñe'ẽ pehaíta upépe para ejercitarse, para ejercitarse. Upépe hína jaipurúta hína la taikuéra oĩva hína la ñande achegetýpe, pyhare jahecha va'ekue hína kuri la ñande regla uno-pe. Ha upe rire he'i ñande, Ahai ajapo ñe'ẽ oguerekóva ko'ã ñe'ẽpehẽ, ko'ã ñe'ẽpehẽ. Entonces he'i ñande palabras que tienen esta, este, ko'ã ñe'ẽpehẽ he'i ñande, ta, ky, ju, se, ro, u, sã. Upépe hína peñeme'ẽva en cuenta pe u oĩháme hína oguereko peteĩ puso. ¿Por qué tiene el puso? Porque el puso forma una sílaba con la vocal que le sigue ja'ekue ipyhare. Upévare oĩ upéva upe puso upéva. Perekóke en cuenta upépe. Ha la misma cosa ápe ko ápe aĩ upéicha oĩ. La A forma una sílaba con la vocal que le, el puso forma una sílaba con la vocal que le sigue. Entonces, añe, a, ajapo ñe'ẽ oguerekóva ko'ã ñe'ẽ pehẽ. Ta, ky, ju, se, ro, u, sã, a. Hesakãpa upépe oho hína, péva ifacileterei hína ko'ã, ko'ág̃a, ko'ã jajeporekánte hese ha jahai jahávo hína. Péva hína ejercicio. Esta clase de ejercicio va a aparecer como cuestionario en el examen, en el examen. Ha avei en los trabajos de proceso oguerekótava puntaje-pe ai. Ha upérei he'i ñandéve pe ipahakuévo la jajeejercitáta hína he'i ñandéve hína Jahaíta ahai ñe'ẽpehẽta peteĩ moñe'ẽrã amombe'uhápe mba'éichapa ñane mbo'ehaoguasu. Jahaíta peteĩ ñe'ẽpehẽtai peteĩ moñe'ẽrã ha'ese peẽme ñamombe'uhápe mba'éichapa ñane mbo'ehaoguasu. Vamos a redactar un párrafo, un texto donde nosotros mencionemos ¿Cómo es nuestra universidad? Upéva hína he'i ñande upépe. Entonces mba'e la jajapóta upépe? Upépe ñande ñañembokatupyrýta hína en la expresión escrita que es de suma importancia también expresarnos en forma escrita y lógicamente en forma oral. Upépe entonces ñande ñañembokatupyrýtama hína en las dos habilidades lingüísticas, porque jaikuaa ñande la jarekoha habilidades lingüísticas, la de escribir y de expresar, hablar. Ha uperengo oĩ escuchar ahí. Pero ko'ág̃a la ñañeha'ãta ñañembokatupyry hína umi mokõi jaguerekuápe. Jahaíta ha jajexpresáta en forma escrita. No hay duda con relación a eso, gente. No, ndaipóri, profe. Bueno, péa hína che la aipotáva, gente, péa opyta pende cargoitépe he'iháicha comisario ñande policía hína oikuaa he'i jipi oĩva, opyta pende cargoitépe péa. Entonces, he'i oĩko la policía ipokua ha ipykua ha eja che cargo-pe he'i, ha péa entonces opytáma pende cargoitépe. Pende cargoitépe péa opyta. Peẽ pejapo hag̃ua. Gente péa ndojapói ha ndogueroguatái péa ko tembiapo, upe rire ág̃a hína la oguereko peteĩ trabajo de proceso oñeme'ẽta en cuenta hína mba'éreiko ndajapói ra'e pe tembiapo ome'ẽ va'ekue pe mbo'ehára. Upéva ajapo rire mbora'e syryrýpe ajapo amo'ã péa ko tembiapo ome'ẽva ñandéve ko'ág̃a hína pejéta upe rire. Néi. Entonces opytáma pende cargo pe tembiaporã oĩva momento de desarrollo-pe. Ha upéi jaikéta la La mbojojaha mokõiha pyhare jahechákuri mbojojaha peteĩha ja la jahechakue pyhare. Ha ko'ág̃a jahecháta la regla número 2. Pyharékuri la regla 1 jahechákuri la regla que habla del achegety. Ha ko'ág̃a jahecháta la regla este número 2 ha'éva hína la myanduhe pu'atã mbojojaha. El acento tónico. La regla 2 habla del myanduhe pu'atã mbojojaha. Habla del acento tónico. Mávapa omoñe'ẽse ñande jareko porãite upépe hína ikatu hag̃uáicha ñañomokyre'ỹmive oñondivepa. Mávapa omoñe'ẽta ñande? Che, profe, okirimba lo mitã hína. No ha upéva ko oiméva ojapysaka porãiteíguinte hína. Che profesora la henduse la olee hína, profe. Ñahendúta chupe ag̃aite. Acento muanduhe es la mayor intensidad de voz con que en guaraní se pronuncia una vocal. Guaraníme ha'e pe tyapu hatã atã ho'áva peteĩ pu'a'e ári. Upépe nde jajapo. Entonces, ¿cómo se dice acento en guaraní? Acento oñe'ẽ oje'e guaranípe myanduhe oje'e la upéva che aipota peẽ peikuaa hína mba'éichapa oje'e acento guaranípe, oje'e myanduhe, porque upéva oñeporandúta hína ñandéve tenondeve, tenondeve. Entonces ñande jaikuaa mba'éichapa oje'e, mba'éichapa oje'e myanduhe, mba'éichapa oje'e acento, mba'éichapa oje'e este sí, letra, letra-pe oje'e tai ha umíva jaikuaapaite pyhare jahecha hína kuri umíva. Entonces, ¿qué es el myanduhe? Es, viene a ser el acento. Es la mayor intensidad de voz con que en guaraní se pronuncia una vocal. Ápe ñande ya, ñande ya jarekuaa en cuenta de que este, ñande ndajarekói sílaba tónica, ñande jareko vocales tónicas la jarekóva la guaraní. En cambio en el castellano ñande ja'e sobre esta sílaba se acentúa ñande ja'e. Y acá nosotros decimos que las vocales son las vocales tónicas o nasales, por decir alguna forma también. Guaraníme mba'e a la acento. Guaraníme ha'e pe tyapu atã ohóva peteĩ pu'ae ári. Upéva la ja'e angete kuri, que pe tyapu atã ohóva peteĩ pu'ae ári, peteĩ vocal ári hína. ¿Cómo se dice vocal en guaraní? Oje'e pu'ae. Upéa ári ohóva la acento upéa ha'e la myanduhe. Myanduhe pronuncia la myanduhe este ápe ja'ekue yvateve, myanduhe mbojojaha, pu'ae atã. Néi, ha upépe jareko hína la techapyrã. Upépe jareko la jagua oguatáva, upépe hína omarka avei ñande en negrita hína la tyapu atã ohóva la pu peteĩ pu'ae ári, omarka avei jagua oguata, oguatáva, porque oguatáva otra cosa, oguatáva. Ha entonces, qué es el myanduje? Es el pu'ae pe tyapu atã ohóva peteĩ pu'ae ári. Ha upépe jareko la ejemplo-kuéra, la techapyrã. Ha uperei jareko myanduje ñemohenda guaraníme, cómo se ubica, cómo se clasifica myanduje ñemohenda guaraníme. Clasificación de los acentos en guaraní. Ojeclasifica la ñane acento-kuéra la guaranimeguáva. Ñandévo jaikuaa hína de que castellano-pe ahí jareko la este acento que se pinta y acento que no se pinta. Ha upeichánte avei hína la guarani ñe'ẽme. Myandujehai. ¿Qué es el myandujehai? Es el acento gráfico u ortográfico. Ojekuaárã, ojekuaárã la myandujehai. He'i oĩ ñande jai, he'i ehai'arã. El acento que se pinta. Ha'e pe myanduje ojehaíva, que viene a ser el acento pintado ja'e haguéicha hína kuri. Porque oĩ aĩ hína acento omyanduje ndojehaíriva. Upéva según la regla avei jaikuaáta hína mba'eichahápepa la jahai ha moõpa la ndajahaíri va'erã. Upépe ja'eko la techapyrã. Oguatáva, óga, mbo'ehára. Entonces, ahí tenemos la vocal tónica. Pe myanduje ojehaíva upépe jaguereko hína. Entonces, péa ha'e hína la he'íva ñande ápe hína una de las clasificaciones myanduje ñemohenda guaraníme, mba'éicha ojeclasifica. Oĩ hína la ojehaíva ha jahecháma la ojehaíva ápe, ápe jaguerekóma la ojehaíva. Tenondeve jahávo hese jaguereko la myanduje pureko. Mba'éa la myanduje pureko? Ha'e pe myanduje oñembopurekóva ha ndojehaíriva, oñepronunsiánteva péro ndojehaíriva. Techapyrã, upépe jareko hína en negrita, en negrita omarka ñande hína la myanduje. La vocal tónica omarka ñande upépe péro ndojehaíri. Pe tenondeve jahecha va'ekue kuri ojehai ha péva katu ndojehaíri. Techapyrã jareko upépe jagua, juru, temimbo'e. Moõpa ojekarga la vocal tónica hína he'íva ñande upépe la castellano ñe'ẽpe. Entonces upéva, upéva mba'éicha ñahenóita la castellano ñe'ẽpe para hacer una pequeña comparación hesakãmie hag̃ua ñandéve. Acento fonético o prosódico he'i. Es el acento que se pronuncia o se entona debidamente he'i, pero upéva nda ndajahaíri. Ha uperire jareko la acento nasal, mba'éicha oje'e la acento nasal, umíva hína che la aipotáva peẽ peikuaa. ¿Cómo se le denomina al acento nasal en guaraní? Oje'e myanduhe tĩgua. Tĩgua. Hay que tratar de pronunciar ikatu hag̃uáicha ñapronuncia correctamente. Pe ajapracticárõ mante oĩ porque che heta veces aĩ hína pe ndapracticavéi vove hína ha'etéicha ku nahesakã porãi ae pe amoñe'ẽ vove. Upévare la iporãitei hína la japractica. Umi futbolística, umi futbolista ningo la oha'ã porã hag̃ua opractica mante va'erã. Ha ñande la ñamoñe'ẽ porã hag̃ua avei ñapracticánte va'erã avei ha osẽ porãitereíta ñande avei. Muanduhetĩgua viene a ser el acento nasal. Ha'e pe ojehai tĩguáva, ha'e pe ojehai tĩguáva. Ha ojehesa'ỹijótava mbojojaháva. Ojehesa'ỹijóva'erã. Entonces oje, oje, oñecolocárã debidamente ahí donde corresponde. Se identifica mediante, upéva jaikuaa oĩna la orekoha peteĩ pequeño símbolo aja. Mba'éicha la myanduhe tĩgua ojeidentifica? Se identifica la tilde o acento nasal mediante una, este, un símbolo que lleva encima de la, del, la tilde, de encima de la vocal nasal, upépe oñemoĩ'arã. Se, pero este, acerca del uso correcto del acento nasal, vamos a estar viendo en la tercera regla. En la tercera regla página ñaprofundizáta hína ko'ág̃a. Porque ko'ág̃a ñande la jahecha las clasificaciones de los acentos. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve péva ko parte? Amoñe'ẽta che mbo'ehára. Nde katu ndevale'ína péva. Eñehandúke. Añeha'ãmbaitéta he'i, nda'emo'ãi mávapa he'i. Ah, bueno. Pu'ae atã ha'e pu'ae oñemomuanduhehai térã purekóva, techapyrã, jagua, óga. Amoñe'ẽmbátapa? Emoñe'ẽ. Ñe'ẽ imyanduheteĩva, ha'e umi ñe'ẽ oguerekóva ipype peteĩ pu'ae atã, hai térã pureko. Techapyrã, ava, jyva, yva. Yva. Héẽ, y, yva. No, no. Héẽ, no, yva, oĩ porã. Yva. Héẽ, oĩ porã. Yva he'i, héẽ, imanduheva'erã upéicharõ mbo'ehára. Héẽ, che aaprendéma, aaprendéma katu ndehegui aikuaa. Entonces, pu'ae atã vocal tónica ha'e pe pu'ae oñemyanduhehaíva ha oĩ avei la ndojehaívia. Upéva ikatu ojehai térã pureko. Ojehaíarõ oñepintárõ pe jaheháicha ha pureko katu oñepronunsiánte ahí pe angete ñane irũ este he'i haguéicha. Yva, upéva hína oñepronunsia péro ndojehaíri. Upéva ha'e la myanduhe pureko. He'i oĩ ñande upépe hína, son aquella que en su estructura contiene una sola vocal tónica, gráfica o fonética. Entonces, upéva una sola vocal oĩ, porque oĩ hína este ñe'ẽ oguerekóva hína mokõi este acento. Péapa máva omoñe'ẽta ñande. Ñe'ẽ imyanduhe hetáva, palabras politónicas, politónica, upéva hína upéva la angete ha'e va'ekue peẽme hína la hetave iñacéntova, ha'e umi ñe'ẽ oguerekóva ipype mokõi térã heta hetave pu'ae. Atã hai térã purekóva, ikatu ojehai ha ikatu purekóvante avei. He'i ñande upépe, Son aquellas palabras que en su estructura contienen dos o más vocales tónicas, es decir, con acentuación gráfica o fonética. Upépe ja'eko la techapyrã. Oĩ oĩ marcado en, en negrita hína la vocal tónica. He'i ñande upépe pira pirére, he'i ñande pira pirére. Ha upére oĩ Tupãmba'e Jára, Tupãmba'e Jára. Upéva hína oguereko avei la mokõi térã hetave vocal tónica. Ojehaíva térã ojehai'ỹva. Cómo debe usarse? Allá, mba'éichapa ojepuru arã ko'ã mbojojaha cómo se va a aplicar en las reglas. Mávapa omoñe'ẽta ñande upépe? Che añeha'ãta Sí, mbo'ehára. ñahendu. Pu'ae atã ndaha'éirõ ñe'ẽ muanduheteĩva pu'ae paha, oguerahava'erã muanduhe ai Jai. La vocal tónica, la vocal tónica no final de las palabras monotónicas lleva acento gráfico. Techapyrã. Óga, ava, yva. Sí. Upéva la peẽ perekuára hína pe vocal final mba'eveichaguápe ndoguerahái arã la acento pintado. Ikatu oraha la acento pureko. Pero la no final katu ojehaímante arã katuetei. La ojehaímante arã la vocal tónica no final he'i ñandéve hína pe omoñe'ẽhápe ñandéve pe guarani ñe'ẽpe. Upévare ko heta veces hína ñakompa che amoĩ amoĩ jey ñandéve upépe hína la castellano-pe hesakãmie hag̃ua ñandéve. Porque hína la ñamoñe'ẽvo la guaranietépente, guaranietépente nañañontendemo'ãi porque nameméi pévape ñande katupyry. Entonces ñañe'ẽnte arã ñande pe guarani paraguayoitépe ñañontende hag̃uáicha. ¿Qué es el guaraní paraguayo? El guaraní paraguayo es que tenés que hacer entender. Upépe jaipurúva la jopara ha jaipurúva la jehe'a avei. Pe ñañontendehaichaite ñañemongetárã. Porque la ñañemongetátava la guaranietémente, a lo mejor nañañontendeporãmo'ãi hína. Ha'etéma hína. Omoñe'ẽ jeýta ñandéve pe apama omoñe'ẽta. Pu'atã ndogueraháirõ oñe'ẽ imanduhe etáva. Upéva ñahendu'arã. Ñahendumi mávapa omoñe'ẽta ñandéve. Pu'ae atã ndaha'éirõ ñe'ẽ imyanduhe'etáva pu'ae paha oguereko oguerahava'erã myanduhe hai. La vocal tónica última no final he'i ñandéve upépe, de las palabras politónicas lleva acento gráfico. Upépe he'i ñandéve que tiene más de una vocal tónica, entonces orahára pe vocal tónica última no final he'i ñandéve hína. Upépe jareko pirapirére ha mbo'ehára. Péa ko hína upe rire hína la jajapóta vove la tembiapo jajevale mante arã ko'ã regla ja ñamoñe'ẽare jaha oĩna porque péa con una sola explicación nahesakã porãmo'ãi ñandéve, nahesakã porãmo'ãi ñandéve. Solamente con la práctica uno va adquiriendo habilidades, habilidades en la lectura y en la escritura. Y ha avei en la expresión, en la expresión oral. Ha opa oike hína pe lectura-pe aja. Pu'ae atã ha'érõ ñe'ẽ imyanduheteĩva ha imyanduhe ha imyanduhe'etáva pu'ae paha, arake, araka'e, upéva hína la angete ja'e araka'eve ndogueraháiva'erã myanduhehai. Upéva hína la he'íva ñande ápe angete ñamoñe'ẽma hína kuri upépe. La upépe he'i ñande en castellano he'i ñande upépe. La vocal tónica final, upéva ja'éma oĩ kuri. La vocal tónica final de las palabras monotónica y politónica nunca lleva acento pintado o gráfico, es decir, tiene una acentuación fonética. Upépe hína ja'eko pirapire, upépe hína noñeacentuái. Iku'arasy. Ha pe angete omoñe'ẽ va'ekue mitã ñane compañía yva. Entonces umía ogueraha mante arã vocal tónica última final ndoguerahái acento pintado. Ogueraha arã myanduhe pureko. Ha umi péa ha'e la regla ñande jaguerekóva hína la este guaraníme, péa ha'e la ñande regla guaranimeguáva segunda regla, segunda regla de la clasificación del acento, de la clasificación del acento. Che aipota péa Mbeguekatumi upe rire pejesareko jey hese ha jajapo hag̃uáicha pe tembiapo, pe tembiapo ame'ẽtava peẽme hína péa ko relacionado acerca del acento, de la clasificación del acento, acerca del myanduhe, ñembojoja. Upéva rire ñande jareko hína pe momento de desarrollo-pe he'íva hína tembiaporã mbojojaha mokõiha rehegua. Japresentapáma la regla dos ha ko'ág̃a jarekóta peteĩ tembiapo peẽ peñeha'ãtava pejapo peñembokatupyry hag̃uáicha acerca del uso del acento y cómo se acentúa, en qué momento se acentúa y en qué momento no se acentúa y solamente se pronuncia. Upéva ápe jahecháta michĩmi upévape tembiaporã michĩmi apresentaba peẽ pe ahorita oĩnte upéva hína, pero ahorita ñande ápe ikatu hag̃uáicha peẽ pejesareko'imi hese. Péa ko trabajo ko'ág̃a pejapótava ha pe tenondeve oĩ'akue hína upéva peẽ pepractica hag̃ua hína, pepractica hag̃ua. Ha péa ha'e upearãnte hína ko ñapresentáta peẽme. Ápe hína oĩ jareko la ejercicio-kuéra, la tembiapokuéra jarekóva hína ápe. Pemongora pu'ae pu'atã oguerekóva muanduhe ojehaíva. Upéva ifaciletei, upéva pemongorátante hína. Pemongora pu'ae pu'atã oguerekóva muanduhe ojehaíva ha upépe oĩpaite. Oĩ upépe maitéapa ikatu ñamongoráta hína upépe. Ári, Purahéi. Ári, por ejemplo, ñamongoráta. Oje, ojekuaa upe ojehaíva, upe, una vez que tenga acento pintado, upéva ñamongorátante. Purahéi, výro, Ha'éma, itái, výro. Ári, Ha'epaite, umíva ñamongorá. Kéra. Ha'éma, iporãite. Ha upe rire he'i, pehaivy pu'ae atã ndogueraháiva muanduhe ojehaíva. Lo contrario, lo contrario. Jahaivýta he'i. Ha encerrado lo mismo nde allá. Yvyra, puede ser, bro. Ha'éma, ha'e yvyra. Ndorekói porque ndojehaíva. Kesu. Muanduhe. Pues jareko otro mbohapyhápe oĩva. Pehaivy, pehaivy pu'ae pu'atã ha pemoĩ muanduhe tekotevẽvape. Upépe katu jakolokátama hína la muanduhe oikotevẽvape. Upépe jarekótama en cuenta hína mba'érepa ojehaí'arã ha mba'érepa ndojehaí'arã la acento. Ha'étapa orekótapa pintado o no pintado. Muanduhe jehai o muanduhe pureko orekóta gueve. Upére jareko pemohenda ñe'ẽnguéra tembiapo 3 pegua he'i'arã upépe. 3 pegua he'i'arã ndaha'éi 4 pegua. Upépe oĩ peteĩ pequeño error. Pe ápe ñamoĩta pu'ae pu'atã, pu'ae pu'atã paháva. Esas palabras que está en el ejercicio 3 ñambohysýita upépe hína oguerekóva pu'ae pu'atã paháva, ipu'ae pu'atã paháva. Ha upe ipu'ae pu'atã paha'ỹva. Vocal tónica última no final ma upéva hína. Sí. Upéi jaha'ese. Pehai muanduhe, muanduhe ñe, pehai muanduhe ñe'ẽ oikotevẽ, oikotevẽvape. Peẽ hína pehai, oĩ la, oĩ la ñe'ẽnguéra upépe ha peẽ pekolokáta chupe la muanduhe oikotevẽva. Oikotevẽvarõ teniendo en cuenta el regla del uso del acento pintado o no pintado. Ha upépe oho hína hese. Ha upéi ja'eko número 6. Pehaivy ñe'ẽ ipu'ae atãva he'i. Ñe'ẽ ipu'ae atãva. Etáva hatu, hetáva he'ise katu, ndaha'éi atãva, hetáva, etáva. Pehaíta hína la ñe'ẽnguéra oguerekóva más de un acento, más de un acento. Upéva la pehaivýta gueve. Upéi ja'eko el ejercicio 7, ja'eko el ejercicio 8 ha upépe opa la ñane rembiapo. Bueno, che aipota pentende peteĩ mba'e hína hentekuéra. Péva ko ejercicio pejapopaitéta, penohẽta ha pemboguatáta ha oĩ ofalta perekórõ alguna duda ñamyesakãta. Perekórõ alguna duda perrekurri arã a, a la regla 1 o a la regla 2, umíante gueteri hína. Pe regla 1 o regla 2, a regla de la clasificación de los acentos o regla del achegety. Umíante raẽ hína ko'ág̃a. Bueno. Upéi jaha jey upépe. Ko'ág̃a katu ñag̃uahẽtama la igustohápe. Ha'e jeýta peẽme. Ñande pyhare jajapo peteĩ ejercicio práctico. Kotedia ñamo iñepyrũháme oĩ otro ejercicio práctico ha ko'ág̃a jaguereko jey otro ejercicio práctico ha ko momento del cierre-pe katu jaguerekóta peteĩ evaluación de la regla 1. Péa katu jaguerekótama puntaje. Che ndaipotái avavetéa ojapose péa ko tembiapo mientras que ndojapopái umi otro ejercitario. Mba'ére péa? Porque pe abrírõ la cuestionario pejotopáta algunos inconveniente-ndi ha perrecurriséta la pende, pende material-pe ha la tiempo ja nome'ẽvéitama peẽme. Upéva che aipota pentende porã. Este ejercicio de evaluación de proceso peẽ ikatúta ñande kotedia sábado, domingo ha lunes jajapopárã umi ejercitario ame'ẽakue peẽme porque péa ko ejercicio de proceso de la regla 1 ojeavríta ojeavríta el lunes 5, 19 hora ae ikatúta peẽ peavri péa. Antes de eso ndojeavrimo'ãi voi peẽme. Ha peguerekóta tiempo hasta el 6, hasta miércoles 6 a las 23:59 minutos. Ha upéva pejapopa hag̃ua peguerekóta 30 minutos. ¿Y cuáles son los ejercicios que hay ahí? Tenemos 5 ejercicios de selección múltiple. Upépe peẽ ndapehaimo'ãi mba'evete. Peseleccionátante. Pe oĩta ejercicio de falso o verdadero ha oĩta ejercicio de selección múltiple. Entonces, upéva upe tembiapo peẽ pejapo hag̃ua necesariamente pendekatupyry'arã en la regla número 1. Ha pejapo'arã umi ejercitario ame'ẽ'akue peẽme. Umía ndapejapóirõ pejotopáta inconveniente-re la pejapo hag̃ua péa ko ko trabajo ovalétava hína 11 punto péa ovale hína ko ejercicio de trabajo lunes ojeavríta. Entonces, koste día, ko'ẽrõ domingo ha lunes pereko tiempo peñembokatupyrývo la regla número 1-pe. Ndojeavrimo'ãi voi peẽme la cuestionario, solamente se puede abrir el lunes a partir de las 19 horas. Una vez que usted abren ese cuestionario, 30 minutos-pe peẽ peterminarã ha upe rire otro intento ya no se puede. Solamente un intento. Ha pe 30 minutos-pe 11, 11 selección múltiple-ngo japerekóma más o menos casi 3 minutos para que cada selección múltiple. Perekóke la pene material a mano, perekóke la pene información a mano, peguerekóke la pene ejercitario a mano la pejapo hag̃ua kóa ko tembiapo 11 punto ovaléta hína. Una vez que pejapopa upévape 11 punto ovaléva, automáticamente upépe peẽ ikatúma pema'ẽ mboy punto-pa pejapo porã ha mboy punto-pa pejapo vai. Mba'etekópa peje chupe? Oĩ porã mbo'ehára, ýicha hesakã porã. Ha entonces avolve a repetir. Kostedia ára, domingo ha lunes peẽ pejembokatupyry'arã umi ejercitario che ame'ẽ'akue peẽme, porque upéva ideprovéchota hína peẽme pejapo hag̃ua pe trabajo de proceso ovaléta 11 punto. Lunes 19 hora ojeavríta ha oñembotýta miércoles 23:59 minutos. Peẽ pendegusta ha hora upéva pe lazo de tiempo-pe peavrikuaa. Peavrikuaa martes a las 4 de la tarde, a las 5 de la tarde, martes a las 10 de la mañana, a las 11 de la mañana pendegusta hora. Una vez que peavri, pereko 30 minutos de tiempo. Una vez que pejapopa, ndoikatuvéima peje ajapo vai kuri aavri jeýta, ndojeavrivéima peẽme, ndojeavrivéima peẽme gua. Upéicha hína péva ko sistema de trabajo la plataforma hína. Entonces con ese, ese es un sistema de que muchas veces se utiliza la ikatu hag̃uáicha la ndojokopiái la gente. Ni ojoykére peẽrõ ndoikatumo'ãi pejapo pejokopia porque iformalimi ko la ko'ã apohare. Jaikatu ñaĩ ojoykére ha jaavri el mismo ejercicio a la número uno che mba'éva ndaha'éi la nde número uno, entonces esa forma también se está planteado. Ani peimo'ã la número uno hague la misma respuesta, no, está todito diferenciado, apartepa oĩ en forma automática umi ani ñakomete umi ami error. Néi, mba'épa peje chupe? Eh, ikatu hag̃uáicha ja, jaheja pe ápe ha pepyta hag̃uáicha pemba'apo. Cualquier duda en el transcurso de, de, de mañana, igual, ha che nakontestáirõ peẽme, ág̃a upe rire jepe akontestáva peẽme. Opyta péva pende cárgope ha cualquier duda. Aníke peabri la cuestionario de evaluación de proceso la napendesegúroirõ. Upéva peasegura porã rire la regla uno peabri la gente. Ha néi, ápe che agraváta la che clase ha adetenéta la grabación ikatu hag̃uáicha.